Hello guys, welcome back to Operation Tungmei YouTube channel. So don marli atum pini abangke Langkhong Phong langdamji pu lo lasi don marli atum non abangke. Lapen direct itum dampo lasi non kedam abang le nanglang bom don marli atum. Don marli atum non abangke kelangji adim mate Langkhong Phong an nangle-etlo. Ongdung atum kelang chirik pusi chethanlo lasi, chethanglo lasi lang. Non abang lang chirik adim kelang damji aphan si itum nangle-etlo lasi don marli atum, itum ke abangke lahenlo yo. Horizon Timung, Rahul. Lasi don marli atum non itum sunpo lasi. Tata te don marli atum nanglangdun bom. Oh, si don marli atum, non abangke itum nangle-etlo yo. Hala si dak mano Langkhong Phong kapangchenglo. Hala ke signboard lo. Si don marli yo, adim lang mesen, adim lang lir sengan. Si don marli atum non abangke, ladak abangke langchor lo, lang kejun adim lo. Si, yo atum te, jongsi vangji pulote dak la, lang kejun thailo, si don marli atum non abangke athak anle damlonang, Langkhong Phong mate waterfall along anle damlonang. Don marli atum, ladak kelang atum do jo. Korte atum ta do jo. Ini kejui bo? Kejui. Jo, nai jui, dongka so pen dak. Oh. Dongka pen. Kelang ma. Lang mesen ma lang chirik ke? Lang mesen. Jo, puta pak lang mesen yo. Oh. Mepik lo. Lang mepik di. Ini na rong solong itu ma? Netum ke jo, Tharolangso. Lapu lam matha nang. Ha? Oh, korte. Lam ni ha. Tharolangso. Jo, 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 lam than nang yo. Oi. Jo, jo. One time, one time, one time. Oh, konat pensi kevang mi la korte? Oh, nelitum Dongka si kevang, kevang. Mane dak Ulukunchi la, Sosumong do mati. Oh, oh. Non la KSA program do ke, oh, laso pendelei ke mane itum ta jo apor do just. Oh. Apor do accident lo mane itum hailo mentu pen jo ekthe. Namar jo non dak adung si dolo kedo ta amat Birsingki pen, oh, jirpo pen chingvai chingvai lo, ko thebok helo amat dak la. Damji nang amat la lang chirik solo itum nangkejui. Lang mesen ma? Lang mesen al, adim nang to themlong i, lapu damlo te yo. Oh, oh. Step bak do. Seven step nip to ni bak do. Themlong i, kelang. Nanglitum ta. Pas si chingvai lo. Si don marli atum, Dongka asor ta dak nang, Nongso waterfall, Langchirik waterfall along nangkelang dum do, lasi don marli atum lahai lo yo. Bang an bak do ko ni, ini ke bang ke? Nelitum bang throk. Bang throk do di. Ai hak ke lapu lo ke di. Dole. Nelitum bang kep bak do bang. YouTube. YouTuber atum ha. Oh, korte atum dak rong sor lo mane ha. Oh, la itum dak rong sor lo korte. Kalang. Nelitum Dongka pensi bang. Dongka pen di. Mo sitame kevang bang pu ho. Dak tent house atum ha. Oh, oh. Dak meeting KSA along kam nangklem mat pu mat. Tebok hoi lo atum nangthanlo nai jui. Ya. Adim abang lang mesen ke di. Lang mesen. Amat isi bang lang bang ha. Chet ini theklong lo itum rong sor ta vanglo mati. Amat apor pini husot ante lang me chet ani bon la. Lang mesen jin sa. An bang abun bihek masi he. Ya. Mat. Dak arong amen lagi soni. Dak arong la ahin abang ke labang te moro pusi bang chethan thanlo sa dak. Labangso adim ke Langchirik pu lahai ke. Ongdung nama kecheng ahut ke Langchirik pu kali dak amen Langkhong Phong pu. Sa aphi abang ke Langchirik pu chethang lo he. Lasi YouTuber along viewer kedo-an lapen subscriber hon kopine kipu do ma, kipu tha. Labang choro lo mane pu nangpo. Lang mesen an sose Karbi Anglong atum ta pachethang nangpo. Si East de lagi jutha dolo mati, West ta do, lang mesen lo. Lasi korte pu aphan ta inghon tha, jinso pon tha. Un an pen share pitha, subscribe pitha, like pitha. Lahin cholo, ili pen ne. De, choro lo to. Te nangli YouTube channel do ma nang te? Neli ave. Ave di. Ta, ta, ta. Choro lo ante. Nangli men ante? Than te. Neli men Kangthir Rongpi pu. Kangthir Rongpi pu di. Oh. Non het si phone ta use lang ateng na. Oh, ta, ta, ta. Choro lo den. Oi, ta. Si don marli atum non abang ke waterfall along le dam, langdam lonang si don marli atum. Lahenlo waterfall. Lang mesen pulote like, comment and share and don't forget to subscribe my YouTube channel. Lasi henlo don marli atum, lahenlo waterfall lo. Ningkreng apot si lang komchet lo. Barla puson te lang dopikji. Sitame non ke ningkreng amat lang wan do-o-edetlo. Lasi don marli atum lahenlo waterfall. Lasi nangpaklangji, arleng ta non aroi ke arleng komchet bon. Aroi abang ason ke Sunday arni pulote, Bhomkuru arni pulo tangte arleng do titi. Lasi ladak mane a-step khenglo pulo tangte, a-step abang 11 ne 12 ne step dokok tahai, si don marli atum. Lang damlo nang. Ya maila, ri bab. Langchirik waterfall. Si don marli atum, labangso lake kelongji ke Amri havar Umpanai area along. Si don marli atum, nanglitum kadokave tame labangso waterfall nanglang-ik tha. Si don marli atum, netum non athak an arlu ponpo. Camera an so. Netum athak non mangni athak an arlu ponpo don marli atum, si don marli atum. Ha, step dopik. Tane step si step hini lo. Lapen step thom po. Si don marli atum. Arleng piken jo, karleng ta. Ingtui ta ingtui jo. Lapen step dopik an don marli atum. Si don marli atum non abangke athak an le damthu nang atum non abangke. Katunat a waterfall abang bi-o. Tame step abang dopik biat, step abang ingtuipik ba jo. Ha, than ta arleng do. Kelang atum. Don marli atum athak an le itum pare thulo nang. Don marli atum non abangke halabangso athak, laso step alongsi non itum dampo. Don marli labangke akaprek angdeng abang lo. Amo la lo, non abangke la abang lo. Don marli atum ako la athak adu thulang jo. Angdeng dopik pu ya don marli atum, laso waterfall. Seta ison alam abangke ningkreng apotsi alang abang komhek lo. Barla pu asonte alang a waterfall abang langmepik anji, langmechetji don marli atum lasi. Don marli atum la ne. Jo. Yo, itum korte anta Umpanai sir. Lang krong krong nang-ijui. Mane nangkelang lahai. Non abangke pu. Si don marli atum. Dang ya, a step kaprek lo. Oh, labang le a step kaprek lo don marli atum. Angdeng kaprek lo. Lasi hisap lo tang don marli dapat hisap suna. Ingdeng isi, ingdeng hini, ingdeng thom, ingdeng phli, ingdeng pho, ingdeng throk, ingdeng throksi, ingdeng nerkep, ingdeng serkep, ingdeng kep, ingdeng kep do don marli atum, ingdeng kep. Ingdeng kep si do don marli atum jo. Kadokave ke lata angdeng kaprek abang lo, non abangke athak an angdeng abang le itum non abangke lang nangthu lang don marli atum. Non ongdung atum nangthan un tolo, ningkreng ke lang komchet lo, langlo chet. Barla pu asonte langmepikji don marli atum. Don marli atum. Jo. Don marli atum jo. Langchirik waterfall mate Langkrong krong lahelo don marli atum waterfall lahelo. Non don marli non abangke athak abang le, athak angdeng abang le damthu nang. Don marli atum ada lata a step so bihek sitame lata step lo. Don marli atum. Ako angdeng kaprek dole lang don marli atum jo langtha. Lasi don marli atum, non puthot athaksi angdeng le damthu nang. Yo don marli atum. Thaksi angdeng la lo. Adan ke akejut lo angdeng lo. Don marli atum ha than le itum. Non ma pale lo nang. Don marli atum lalo kedam ni tovar ta lasi ne non ladak lo to kedam ni. Nangli ti don marli jo. Arleng o, yo. Don marli atum ladak last angdeng lo, akip si lo dak ke. Si don marli atum last angdeng lo, akip si angdeng lo. Lason ma hathak ne, pale pin thang ya na thak pen. Abe ai hak hui si do. Don marli, ladak helo athaksi angdeng lo si. Dak pen. Ingtuipik an don marli atum. Hu, ladak ne. Si don marli atum. Langchirik waterfall tame. Lasi nangtum pen nangpaklang cholo. Si nangtum si ning dok lo tangte like, comment and share. Lapen labangso Langchirik tame Kadokave aphan pachethang tha. So don marli atum, Langso vlog mate Langso Langchirik waterfall mate Langkrongkrong pusi kachethang ongdung malom ke. Langso Langkrongkrong waterfall pen ke vlog abang la-anchot lo don marli atum, lasi nanglitum si ning dok pulote like, comment and share and don't forget to subscribe my YouTube channel. Pini nipin pen YouTube channel along subscribe tha lapen labangso waterfall tame nanglitum tame nangpachethang dun-ik tha, nang irpi irpur aphan share ik tha, lasi don marli atum non abang ke vlog ta kejutlo, si next vlog along le itum chetong thu lonang. So don marli atum, dam-me jume lapen dome thakme, kadokave aphan tame damsai kardom si. Nelamthe mate bangso vlog abang ke ingtongkoklo. Don marli atum, bye bye.